L'enfant et le dattier. Non loin des rochers de l'Atlas, au milieu des déserts où 100 tribus errantes promènent au hasard leurs chameaux et leurs tentes, un jour, certain enfant précipité ses pas. C'était le jeune fils de quelques musulmanes qui s'en allaient en caravane. Quand sa mère dormait, il courait le pays. Dans un ravin profond, loin de l'aride plaine, notre enfant trouve une fontaine. Auprès, un beau dattier tout couvert de ses fruits. « Oh, quel bonheur !» dit-il. « Ces dattes, cette eau claire, m'appartiennent. Sans moi, en ce lieu solitaire, ces trésors cachés, inconnus, demeuraient à jamais perdus. Je les ai découverts, ils sont ma récompense. » Parlant ainsi, l'enfant vers le dattier s'élance, et jusqu'à son sommet tâche de se hisser. L'entreprise était périlleuse. L'écorce, tantôt lissée, tantôt rabatteuse, lui déchirait les mains, les faisait glisser. 2 fois il retomba. Mais d'une ardeur nouvelle, il recommence de plus belle, et parvient enfin, haletant, à ces fruits qu'il désirait tant. Il se jette alors sur les dattes, se tenant d'une main, de l'autre fourrageant, et mangeant, sans choisir les plus délicates. Tout à coup, voilà notre enfant qui réfléchit, qui descend. Il court chercher sa bonne mère, prend avec lui son jeune frère, et conduit au dattier. Le cadet incliné, s'appuyant au tronc qu'il embrasse, présente son dos à l'aîné. L'autre y monte, et de cette place, libre de ses 2 bras, sans effort, sans danger, cueille et jette les fruits. La mère les ramasse, puis sur un linge blanc prend soin de les ranger. La récolte achevée et la nappe étant mise, les 2 frères tranquillement, souriant à leur mère au milieu d'eux assise, viennent au bord de l'eau faire un repas charmant. De la société, ceci nous peint l'image. Je ne connais de bien que ceux que l'on partage. Cœur digne de sentir le prix de l'amitié, retenez cet ancien adage. Le tout ne vaut pas la moitié.